On mówił, że on kurkę postawił, to ja ci to już mówiłem, że ja to taki, gdyby zarobkowiec jeszcze jestem, że sobie przydarabiam na takich sprawach jeszcze, że to idę do góry tak po linie i wtedy to jest, jak się można tak pochwalić, Do internetu, jo? wtedy nie jest tak źle. Wiesz? To już tyle zrobił. Jak tak idzie, to wtedy nie jest tak źle. Jak to idzie tak się do góry Ja bym bili. się tam ci nie wspiął za chuja, no nie No. można. Jak to idzie do góry i można przejść do góry jeszcze. No. A nie, że nie. Także to trzeba przekonać się, że tak idzie. A nie, że to nie idzie. I to widzisz, jeszcze, bo ty wiesz, do czego potrzebna by mi była młoda, bo ja się pogłaskam, widzisz, jak zejdę, po tego to bym spadł, to już nie głaskał.